Non estamos Pitufiña. Que? Estás preparada para ir á misa ou non? A ver. Non sei se ya, non sei se ya. Queres ir á misa? Queres ir á misa? Bueno, esta xente que che vai tocar alí e tú non queres ir, eh? Bueno, xa veremos, non? Eh? Pepe, que está entretenido allí con una llamada, que le han llamado. ¿Qué pasa? ¿Qué lleva? Venga. Buenos días, señor. Hola. Los últimos serán los primeros. Está no reino do Señor. Eso decían antes. Sí, calmacho, pai. A Biblia aínda é a misma. Outro día derribaron un repaso de Biblia. Ai, Dios mío. Unha contar a Biblia e dixe, pero que Biblia se cada un ten súa Biblia? Cada un de súa maneira. Bueno, nos pillamos algo máis. Joder, estamos grabando. Igual. Igual. Nervosos que decidides, non é? Ah, bueno. Como di o que eu sei, di. Eu bueno. Que non había cámara para gravar, eh? Oíche, e logo terlle me dá a cámara. É que eu non saio ben. Quen che dixo que non sales ben? No, home, Dilo tú. Despois modifiquei eso sí. Eu non modifico nada, pero dilo tú que non sales ben, nada Pero máis. ainda está grabando. Non sal ben tú, eu sí que saio mal. Oye, está Pero por que gravo? Eu aquí a falar e usted a gravar. Que va, non ves, eu non gravo nada, non. Claro, no, non grava, non grava pouco. Eu non gravo, mira, nada. Non te vai a facer daño. Mira, mentre está aquilo así, pestañando, está grabando. Mira, verás, mira, verás. Mira, verás. Quita. A que hora che chegaron á casa? Sí. Ah. E eso porque eu lle Pero Non seguía. queremos fer churrasco, teñen os coches atrancados onde eu quero fer, e non aparecen as chaves. Pero eran as 6:00 da mañá, aínda estábamos alí. Entón, que? Que lle fai o Daniel? Voy para arriba porque tiene mucho. Moi bien. Bueno, vamos a continuar, saltamos agora. Vamos alí. Quen é o dirigente do Non chove. Que cousa rara que non chova no Rosario. Bueno, pois mira, a prueba non é raro, mira. Hai que lle tocar. Hombre. Eso sona moi mal. Xa vamos con segunda e con tercera. Eu teño unha mente moi retorcida. Vamos a talavera por meter segunda e tercera. Teño unha mente moi retorcida. Aí vai. Ah. Firmaba. Claro, verdad? Venga, gracias. Chao, gracias. Gracias, José Ramón. Moito máis, moito máis. Moito máis. Moito. Bueno, papá llegó hasta los 92. Por lo menos, y conduciendo, ¿eh? Que tenía carnet aún. Y yo, hostia, eso es un logro, ¿no? En chancletas, nada máis. Buenos días. Buenos días, perdón. Buenos días. Usted tamén anda por aquí nestes pueblos. Se acorda de ti, si que era eso. Que tal? Que? Que tal? Xa non me conoces, non? Bueno, como non te vou conocer? Oh? Quen anda así ca cara? Vale. Bravo! As zapatillas sí que son bonitas, eh? As zapatillas salieron ben. Non me enfocou as zapatillas, ou sí? Claro. Pois eso, os fotógrafos non fan eso. E ahorita acomode. Oiches. E me pone máis joven, me pone máis. Os pés é o máis bonito. Venga. Ah, Rodri, ese era el close shot. Tú está, xa sei por que tes os blancos. A muller está rifando todo o día contigo. Todo o día, macho. Normal. É parte da Nunca casi ainda non marchaste. Abrazo, home. Tú sábelo moi ben. Oh, ya. E díchela ahora, eh. Solo nun día. Desde a mañá á noite, tío. Manolo. Ei. Ah, sí, estaba grabando. Axúdame que estou pesa. Non se non chegan as copitas, traio máis. Claro. Ve, ve, ve. Aínda co fresquillo que fai nesas A ver, esto, xa vai, pon por aquí. No te resistas al natural. Alguén quere viño ou quere outra cousa? No, el tampouco. Non te quería. Yo pasa que Oh, me engañaste. Ya no me di cuenta de que Ayer también. Moi vapor. Oiche, non, Veña, ide metendo aí un. Non botes el pedido. Onde está o? Anda ali. A ver, quen quere licor? Este é vos todo de. Non botes nada. Vai, Onde pa cá, ó? Eu non quero non. A ver. Un licor. Home, Isto damos algo máis de fuerza, mira, hai que. Non queres? Nunca fixen desde que andamos tocando. Estás en botiña fresca? Sí, home. Nunca o fixen, porque Tranquilo. Collo do que hai. Non hai botellita. Hai de lata. Pois, oe, Sí, aí de lata. É que do mal ajuste non che digo. Pasache conta da diches, hostia. Isto que é un mal. Ya é unha auga arriba, arriba, costilla ali. E dime algo, dime De levar algo que te fagas, porque Que se vai ali, 20 metros máis para arriba. Que se mueve. Ves cansado? Ah, como traes ese rapaz así enganchado? Ah, mira, Ah, claro. Non quero, me cago. No, mira, traémonos andas, que home xa non andaba. Eu mira se me daban aquí a comida, pero parece que non hai. Ui, la hostia. Eu non entendo. Pois oiche, si te tempo irás pa ¡Hala! La que se ha liado. Aquí non te vento. Esta semana non tiña, pero viu a María. A ver quen baila, van bailar as Sí, mandamos. El leva. Ah, Non tocamos tampouco. Ramón, vai, unha cerveciña. Pois dos te dije, vai. No, per mí non abras, per mí non abras. Ten Non dile, abras. que el vai beber. Bravo! A botella. Ah, home. Choquetín. É normal. Bravo! Acérquense al coche. No, non é whisky, é licor, eh. No, é de etiqueta negra. Non é whisky, é licor, non me preocupe. Este é etiqueta negra. Moito bravo, brava, non sodes capaces de bailar. Eu non puedo, iles con. Non, que tes as pernas malas e non podes. Eu nada. Claro, sí. Estamos tocando piano. Deixa a parede, que esa parede non cai, que leva aí anos. Va, chupín, que pasa? Non iba. Eh? Ya me sei, despois aí, máis alegría. Que vai, que vai, que vai. Pontevedra, mira, iba a pegar un pouco, non sei a pena. Venga. Venga. Hasta logo. E canto aquí? Eh? O top. O top. Porque están calvos. Bueno, sí, pero ese é do irmão do José. Sí. Levo charro. No. Coche está aburrido porque me vimos con todo. É do irmão. O que ten a casa lá onde se pasa. Este que está listo. Está casado con José. Claro. Antonio está ca, como é ela? Ca filla do como se chama? Ca nai era de... Ah, carallo, ahora sí. Oye, pues, ostras. Colleu no Santo Manolo, colleu como a filla de Jardón. Pois mira, Manolo, logo hai que pasar por aí. Mira, calvo. É seguro que por aí detrás hai máis. No, mira que hai que abrir a porta. O pagar a porta. Ah, abre a porta. Abre a porta. Sí. Home, non, que va. Buenos días. Hola, bo día. Xa cada son tardes, pero... Home, polo menos están bons. Están, carai. Eh? Ahora sí. Empezando aquí, imos por aquí arriba. Pero entón, oi, Imos por aquí arriba. por aí aquí Mira que jodido eso, acumular. Yo me metí dous as tachas e logo salta porra por riba. Non che vou dicir nada. A partir de ahora vou dicir que ó. Cuidado, parece tipo, Ó. parece tipo que te está jodendo. Cantas cousas hai que pasan a torna por riba que me contentan. Sí, aquí. Non sempre é malo, eh. Paro que Non son meus, son de aí do peluquero. Colleu dous gordos. Vaya poche. Eu pa coller dous non collo ningún. Eu tampouco. Home, son pequeniños. A pouco saleu ningunha. Home, estes son os bos. Home, eses son, claro. Estes así cerrados son os Esa mellores. noite está tan grande como outro, ese que está na mao pequeniño. Iso non tira fío que se me rompe un majarico toco. Onde por aí? Destes así trouxen eu o jueves 6 kilos ou 7. Tres. Oye, moi guai. Mira, mira, ese foi o culpable onte. Botei aquí, chao. Chao. Aquí así onde estou ahora e mesmo outra vez. Xa era ben mandada, xa era ben mandada. Volvía onde a botaba. Sabes por que foi? Porque lle puxeches o localizador un pouco. Ese foi o culpable, sí. Tiña o localizador conectado. Cuidado cuarzo, sí. Sí, yo tengo unas piedras grandes de esas también. También cuarzo, ¿eh? Sí. Igual máis ca non? Buenos días. Buenos días. Buenos días. Bos días. Pero no, a carpa yo generador, eh? Sí. Con generador e todo po facer po trío e todo. Con generador bo. Cerveza sin alcohol e auga de pedra. Os que non bebedes o demais. ¿Quiere usted tomar algo, caballero? Auga de pedra non ten azúcar, o sea que non fan daño a ninguén. Agua de la fuente. Agua de la fuente, solamente. Con sabor a limón. ¿Quiere agua? Le traigo. Agua con gas con sabor a limón, que son algo. Bien. Buenos días. Vamos a salir en algún E cando vos instalades ya. Hasta é vergonza que te vas preguntar por onde se va pa capilla. Ah, por aí, por aquí. Por aí. Vete atrás de nós. Vou eu pa allá, pa arriba tamén. Ahora mismo non me Ai, Dios mío, como te perdiste. Foi onde? Pois mira que non estuvo cantado por aí. Sí, dixo eu. Por aí que hai. Foi Ponce. Seguimos a Ponce, mira. Pepe, te seguimos aquí. Yo vou ya. Viñes atrás de nós que xa. Despois non me acordo moito máis. A juventud. A Deus. Vai caer algo para baixo. Cuidado, sí. Mira, rapaz. Cando non cae. Que iso é un pouco. Que bonito despois do traballo recollerse ao calor do fogar e sentir esa fala tan doce dunha nai que te sabe esperar. Que bonito nas noites de insomnio, cando o medo te vén desvelar, escoitar unha nana suave dunha nai que te empeza a rogar. Virxe María, que nosa nai, doce naiziña, comigo vai. Virxe María, que nosa nai, doce naiziña, comigo vai. Temos que abrir. Que dis ángel que cuida retoños de amor, mamá, por tu inmenso cariño tienes algo de Dios, mamá. Qué ternura yo siento al besarme tú a mí, mamá. Qué sentimiento encuentro si yo te abrazo a ti. Yo te quiero, mamá, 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 necesito de ti, mamá, mamá. Si tus besos me besan, me siento vivir, mamá, mamá. Y al mirarte yo a ti, mamá, mamá, tú me miras a mí, mamá, mamá, que en tus niñas me veo tu niño feliz. Eres como una estrella que me alumbra el camino. Eres cual pastorcilla que me alienta un destino. De belleza en tu rostro, qué dulzura en tu voz, mamá. Qué sencilla plegaria cuando me hablas de Dios y me llamas así, mamá, mamá, pajarillo cantor, mamá, mamá, porque soy melodía de tu corazón, mamá, mamá, y me brota un cantar, mamá, mamá, una hermosa canción, mamá, mamá, qué bonita eres, madre, cuando te quiero yo, mamá, mamá. Pregade, irmáns, para que este sacrificio meu e tamén voso sexa ben acollido por Deus Pai omnipotente. Señor, acolle as ofrendas e oracións dos teus fillos. Fai que por esta santa liturxia alcancemos a gloria do ceo. Por Cristo noso Señor. O Señor sexa convosco. Erguede os corazóns. Deámoslle gracias ao Señor noso Deus. Verdadeiramente é digno e de xusticia darche gracias sempre, Deus todopoderoso e eterno. Polo sangue de Cristo e coa forza do teu Espírito, ti quixeches xuntar de novo os teus fillos que o pecado dispersara. Fixeches deles un pobo, como ti, Pai, es un co Fillo e co Espírito Santo no misterio da Santísima Trinidade. Así a túa Iglexa aparecerá ante o mundo como corpo de Cristo e templo do Espírito para a loubanza da túa sabedoría. Por iso, agora, xuntos con todos os coros dos anxos, aclamámoste cheos de alegría. Santo, santo, santo es el Señor Dios del universo. santidade. Manda o teu Espírito e por el santifica estes dons para que se nos convertan no corpo e no sangue do noso Señor Xesucristo. El, ao irse entregar voluntariamente á paixón, colleu o pan e deu gracias. Partiuno e déullelo aos seus discípulos mentres dicía: Tomade e comede todos del, pois isto é o meu corpo que se vai entregar por vós. De igual modo, ao final da cea colleu o cáliz, deu gracias e pasóullelo aos seus discípulos mentres dicía: Tomade e bebede todos del, pois este é o cáliz do meu sangue, o sangue da alianza nova e eterna, que se vai verter por vós e por moitos para o perdón dos pecados. Facede isto en memoria miña. Velaquí o misterio da nosa fe. Celebrando agora, Señor, o memorial da morte e resurrección do teu Fillo, ofrecémosche o pan da vida e o cáliz da salvación. Dámosche gracias porque nos fixeches merecentes de estar na túa presencia e de servirte. Pedímosche humildemente que o Espírito Santo congregue na unidade os que participamos no corpo e na sangue do teu Cristo. Lémbrate, Señor, da túa Igrexa extendida por toda a terra e reunida aquí no domingo, o día santo no que o Señor venceu a morte e abriunos as portas do ceo. Faina perfecta no amor, xunto co noso Papa Francisco, co noso Bispo Leonardo e con todos os pastores do teu pobo. Lémbrate tamén, Señor, dos nosos irmáns que durmiron no sono da esperanza, nos durmiron o sono da paz, coa esperanza posta na resurrección. En particular, lémbrate dos nosos familiares e amigos defuntos, e de todos os que partiron deste mundo amparados na túa bondade. Acólleos a todos na luz da túa presencia. Ten misericordia de todos nós e xunto e danos a gracia de participar na vida eterna. Con María, a Virxe Nai de Deus, cos santos apóstolos e con todos os que nesta vida cumpriron a túa vontade, que poidamos louvarte e darche gloria por mediación do teu Fillo Xesucristo. Por el, con el, en el, a ti Deus Pai omnipotente, na unidade do Espírito Santo, todo honor e toda gloria por sempre eternamente. Amén. Cheos de ledicia, porque somos fillos de Deus, digamos confiadamente a oración que o mesmo Cristo nos ensinou. Noso Pai, que estás no ceo, santificado sexa o teu nome, veña o teu reino, e fágase a túa vontade aquí na terra como no ceo. Danos hoxe o noso pan de cada día, perdoa as nosas ofensas, como tamén perdoamos nós a quen nos ten ofendido. Non nos deixes cair na tentación, mas líbranos do mal. Líbranos, Señor, de todos os males, e danos a paz nos nosos días. Fai que, axudados pola túa misericordia, vivamos sempre libres de pecado e amparados de toda desgracia, mentres esperamos a salvación e a volta gloriosa do noso Señor Xesucristo. Señor Xesucristo, ti dixéchelles aos teus apóstolos: déixovos a miña paz, douvos a miña paz. Non mires os nosos pecados, senón a fe da túa Iglesia, e dígnate darlle a paz e maila unión de acordo coa túa vontade. Pedímoscho a ti, que vives e reinas por sempre eternamente. A paz do Señor sexa sempre con vós. Démonos todos a man, démonos todos a man, irmás, irmás, démonos todos a man, unha man para o camiño, unha man para axudar, unha man para quen chora, unha man pa perdoar. Démonos todos a man, démonos todos a man, irmás, irmás, démonos todos a man. Año de Deus que quita o pecado do mundo, ten piedade de nós. Año de Deus que quita o pecado do mundo, ten piedade de nós. Año de Deus que quita o pecado do mundo, danos a paz. Este é o año de Deus que quita o pecado do mundo. Felices os convidados á cea do Señor. Non son felices esta nosa casa. Cuántas veces siendo niño te recé, con mis versos te decía que te amaba. Poco a poco, con el tiempo, fui olvidándome de ti, por caminos que se alejan me perdí, por caminos que se alejan me perdí. Hoy he vuelto a recordar cuántas cosas dije ante tu altar, y al rezarte puedo comprender que una madre no se cansa de esperar, que una madre no se cansa de esperar. Al regreso me encendía una luz, sonriendo desde lejos te esperabas. En la mesa la comida aún caliente del mantel, y tu abrazo en mi alegría de volver, y tu abrazo en mi alegría de volver. Hoy he vuelto, madre, a recordar cuántas cosas dije ante tu altar, y al.